Akan pangiwa kaya kamu. Lih, saja laksanan ibuné. Kéné cai anaké nglarang darmané. Ratu, kéné cai ngaku duweg tekén magama, ngebeg sastra gamaé. Mangkana juga pinaka Maharatu. Dong kéné lumasanan Sang Maharatu. Dong kéné laksanan ia maraga ratu. Ya, yaning kéné wenang kita katiwakaken ada tanda pati kita kakéné. Wah, pokokné jani kena pidana mati. Mulian gedé pelih ibuné sing buung bakal mati. Mangkana juga. Inggih. Ing ulun wus maweruh, apa kawisayan? Suba tawang apa kesaktiané? Ya to mangaran Calonarang. Kesaktian ibu sing jadel madan Calonarang. Ya apa ya to mangaran Calonarang? Apa né madan Calonarang, eh? Ca ngaran Calati, arang ngaran pingit. Mapan ana sabda desti umanya maring lidahta. Kita sida matemahan manadi. Siu rupanya. Ca artiné raya. Arang artiné pingit. Tu té magawenan yén suba lantas pardané sabda desti nu manjing ring tungtung lidah. Ring tungtung. Itu kesaktiannya sing nang idang ya masiluman siu. Wah, siu, wah, siu. Yén dia ngidang dadi bojog. Mangkana kawisayan. Mangké. Yatna, yatna agung jiwa pramandata. Lih. Pusakaning ulun, Rai Roro maujung sinunggal. Ang, ong, mang, aksara tepinaka. Sada bayu idup, panunggalan, utpeti, setiti, lan pralina. Wong iwas ini pusaka, marai dadua, muncuk manunggal. Né bepinaka sarana jani ngematiang Nyai Walunata. Antian pejah kita mangké. Belakang punika. Belakang, belakang. Wah. Inggih, inggih. Yan tian mawisesa. Mabener mawisesa sira Walunata. Wéh saja ibu sakti, Walunata. Ah. Bén pona. Mirib. Nu ada sisian-sisian nyiné. Ada. Iya, iya, tiki ngulun. Arya Kanuruhan, amejah kita mangkana. Iya. Malah pada kamu ni, kudu teh ngelah sisia dari kamu. Celaka. Kasor. Kasor ing ulun, kasor. Tan sida ing ulun mapak kawisayan sira Walunata. Tan tian mawisesa. Tan kasidan antuk Ratu Gusti Patih né mangkin nawangin minakadi kasaktianipun I Walunata. Mapan sira Walunata wus manunggalan manadi sira Hyang Durga Déwa. Niki keutamaan kawisésan né Walunata sing kita beli. Tunggal kapining Ida Hyang Rumaga Dewi Durga Déwi ya. Duh, maka nirmitanya tan sida ing ulun amara jaya sira Walunata. Mah, mapan? Amada-mada ing ulun nglawan sira Hyang Durga Déwa. Tuh, té magawenané jani ten ja kapatutan merangin ya I Walunata mapan kabaos mada-mada ring linggih Ida Hyang Durga Déwi. Mangké, ya, Inal Batang Kélé lawan sira Hyang Betara. Inggih, inggih, nangkil, nangkil, mangkin juga Hyang Betara. Aduh. Pakulun Paduka Hyang Betari. Ridang Paduka Ida Ratu. Tedun, napak pertiwi, mara wénten ing jagat raya. Lamakana sida, anyupat, anyumyu sahananing sasak marana. Dumugi sida mawali ka jati mula. Aing durus, durus, tedun, tedun, napak pertiwi. Yén suba kéné, dagdag jagaté lan wani, wani. Sida paripurna nemu ayu gati nikenang jagat. Betara Siwa sung marang dumun. Sampai jumpa di next video Bali Terkini. Bye.